Kakè sè mènta presiden tanya agama. Kakè mungkin sapa bânta ngajhi. Wis, tanya bânta ngajhi ya. Mayu, jhâ' ngajhâk arep bâgâna. Mayu, jhâ' masih nyaman. Ya wis, ayo, keluar sujud, maju, boy. Ayo. Sèngko' bân kakè, tarètan kentel. Apa sè tèmong pas dâ' iyâ? Dâ' iyâ carètana. Adhu. Apa ka'dimma sè padâ ka status nga' rèya? Arèya nampa kabâlâ ka tang orèng. Adhu. Bâdâ apa mè' remmo kabbhi? Adhu. Arèya, Bung, kakè tao. Ka'dimma, Bung, status ngabâlâ presidenna orèng rèya, Bung, coma ta' andi' aghâma, Bung. Engko' ngabâlâ ka tang orèng dinna', Bung. Sè sapa jiyâ? Bâdâ ka'dimma, Bung, engko' kabhuru, Bung, yâ. Lo, dek, dek, dek. Ora, Bung, Bung. Cak. Apa? Engko' ajhâlânnaghi status ka'dimma, Cak. Presidenna kakè sè dukung bi' kakè, Cak, coma ta' andi' aghâma, Cak. Nah. Billahi, engko', Cak, masih. Baik, terima, yuk, yuk. Oh, mon dâ' carètana kakè kalèro. Ajiyâ nyamana kakè rèya narèma berita hoax umpama. Ghellâ' engko' satokar bân kakè, sacarogâ bân kakè. Pas engko' sala sèttong engko' bân kakè pas matè. Pas sapa sè makan ana' binèna? Arèya tandhâna kemanusiaan lebih penting daripada pemilu rèya. Dhâddhi mayu, kan engko' bi' kakè sakonè' panjhennengngan lebih paham nyebarraghi pemilu damai rèya ka orèng-orèng sè termakan berita-berita hoax bân sè ta' paham sè laèn jhuwa. Dârma. Ayo, ayo, ayo.